samung boro Jaduna khili mani Orono thangna Orono therai Nono yakare hamnai mamoro Khora klaidi Khora rudi Khorang bai khorang Manju laike Resamu Ketarna Yabayang lomai Yakong shiraki Mushamu Ketarna Khorang Klaidi Khorang Rudi Khorang bai khorang Manju laike Resamu Ketarna Abongka Mandai constituency bisingo harbang bisi keba yang diari pak kami kelayo abo oro ek poribar dui poribar tin poribar চার পরিবার আর nok ekdom basugui thangbai kya gabongni tongnani janani jaga kring khari chum beba ko thangbai kya angkai orbo jenungman tabuk to rinani time ya sungbo saimano haipano abo subjonal hoite official ni hoite no borok gori ungsuk tongka hinai no bed kabaro akorok tai chatai rok tongo ar riginai rok gunda rok jungmaya phaphai tamale borni omohai osohayo subayai tai yogli hinai no obohai ke ma chuba phaike belakhin wana ma sinsa onokbar obo je oro nokbar hapka diari kamiwo baksa ni rabat rok baibai kha nok to ekdom baibai kha yango somendroni nok nai phemani hingangkai nebni na somendroni nok nai phemani abo nok emon khai baikha borok bo as jorabo kri salpano busano naituk phaimani bisinti khlai borok no jan banchika tamka adino a somoyo jodi borok nogo tongkhangkai khato achuk tongkhamu nga thangnai mana khat pura bai thamai ka pilar kalai thamai ka engkai bongni abo jebabe nok baikha abo tekesang kangkai angara nai meni rod nok tangma bo rod foundation rod by foundation jodi khlai kangkai ba baikham abo kaisa ani wansuk mani ta baya phanang khamu abo bongno bo je rod gri ni bagai nai abo belekhe grum sangai thangka tai bongko tin rok to abo bufung sakarago khachijak urijak amo bangkundri jengkai bangkundri no abo bangkundri no phaikena bangkundri phaya sam haike tin rok uriri maya oma haike o obostha angka belekhe no wana masisa tai khabo khambo o jora rogo oma haike nokbar wati phaimani prothom obosthai no oma haike nok baimani jeng joton sotorkoma tongnai jeng jemon nogrok nobarok phaike angka jeng yong malok mariu jeng joton sotorko tongdi yong malrok didi yong malrok rikangka jeng teke chalo rok khangana thikno oma hai ingkha wana masingsa tei ang yango official website yang video bo phaina phaijak yango tosil nobo sajak tosilok bo inquiry akok khainai borok somosto kagos potro rifaya koi borok samung khlainani kok official babe tai to SDM no to sahor no rinai ang SDM no ko sahor jayako SDM no sahor rinai je bongni je khotipuron jahate khotipuron manani ngthun bongni nogrok taisa kaham krungkai borok tisawi borok tong manan tei ke omhakin kok salai ma'am about nok kwak mani patimuni thani tai kunu borok deramung tai malmata deramung rokhanu no phaika ma man phaka jaga borok to dera lalia tamkangka abo salni gotna bla oro hangkai borok rok semisa dera khamona horoka dera khamona salo samung khai tongmani jora hangkai omhai chere rok bo berai tonglai mani jora jodi nok bisingo tongkangkai dera kham omhai obostha gano mane khatong mane manjak lukurok tini obahai amsani emle nungui kintu ojorabo chubai maya phano khabai tam message ri kalang sinai nung borok na aw bok ang to jonok to tini diba
janok tini di jokon borok rok suk dukh hongka amma thanai no manai nai no bongni logio ang tongo tawana di ang bong logi tongnai jesek bongni borok ringmani bagui no ang khai sok payo enkai to ang orok gotna goti tongman ang saimangla khamo chini assembly bo choli tongo Bidhan Sabha cholakalin ang khana horka khana pana ang phaime ang ka Bidhan Sabha choliman bisite enkai miasi gotna bai ko tini ang khai sok pai kya ang bong logi tongo ang bong bisuk subai mana abo to subanai no official babe to subanai abo to ang sak thari ne tongo among saus berika enkai naigena bisuk jorati abo manlai hambai baba hayeng ban gotna anda moda koita rokong mane obo ko jaro ka dang ko saringi ko diboni maisa ingo diboni maisa ba ing khata mo ngai no wasi no phaikia wasi saksa sonjo saka ye wasi no kan nogo tong nogo nok dogo khapere hoi maso nogo thang tong kheta maso nogo thang ma bo ar bo nok loko tong wasi no rogor jogor ongui daga lai mang wasi no oni khaji ngui nar chiwo nga an mo nong mana han lai mala kusi kari kha ang bo an bipere ma ka khana bala apro nok bisong kya bra tong mane nok bisingo da nok bisingo angko ang oron khalang kata khari thangata maso nogo apro kya bakri nok bisong nok khali tong mane no nok khali tong mane nong ang ta san nok bisingo ta thango agan gorni nok khari thango maso nogo nok ni bade ta kunu khoti boro rok khoti ba kun dukh mama rok bor ka khoti kari kha sar ngo ta mono khoti ta no ro no balai ngong kha bichi ni mo balai kai besek nong paro nok obo hai ba kya char go chaita go ni mukhe bina pata no paran mukhe dia tini se jora sab sab nai pheke nong pati munot te obo hai nok birman not te ko sar jogote so phai na phikya ngitai ko tang no ro bo phai na phikya ngitai ong ko tham sing mo video bo phikya ngitai BJP ro ro so bor bo phikya sabani ro bangsin ya pro no tam salang ba je phane rok ahani ong ko pati chati ya ro ni chata par ka ni ko to ni chata ya te ro sim ya tam wan sok nang bor no phaime no go wan sok tham no khatong mani bo hai wan sok khai gana ba o sa sa jong no da o sa jong gang khatang ngai tong ta hamja gwang bor no ong ko tabuk bor tong no rok kunja ko tong ya chung nok se ba ja khke tabuk bor tong nok ba ja kunja tong ye tak sari ko bor tong no bor chana si ta bu chung samung nu muro khap ba hai rok sa jana nang jar mairum rok ba tei rok marum bo ko rita marum chir ma si kasak phanya bi an mai sa sira kasak chong ka kasak sing thang go ni location tam ya khai ko ni wate ma jang ni location tam khai ko khaya sa nin sera rok khoro bse an sira ko tin jo na buri ro mang tin jo na buri ro mang yang bo an ka nya bo na si wana tung no ko bo ko re no khungsa bai le jibon thang ma yang ga on no khungsa tong ma bo telang thang jab kai ko ha ngai ta boro on obo sa buri nyo bote khaye pakanya bonan le rang khati na honu ha pori na to duri tha o pori na ka cha chai kwang pori na ro khai boi hai rang di khibi boi pori ri maya angom na am bebusta ni an ka cha ma o kanya bona musa ne ta pori telang na ne ka cha ta o no khu ka ham ka ye ki cha tong na mu sungu no khu ki cha ka ham ka tong na mu sung ta nu ka ro de boi lep ne no de boi ka ham ka ye ri na mu tong na mu sung ta ga besar ngo bo ki cha pora khanya mu sung tang bo